Yang kadang-kadang muncul, yang kadang-kadang kagak. Ah, atak-atak orang cat tumpah. Cat tumpah apaan lo? Lu bisa banget ngina lu. 10 juta sayang bener, Bang. Enggak, dulu gua nolak itu balik. Gua nolak itu balik. Aduh. Oh, ayam dong. Oh, ayam. Ayam dong. Dong. Ayam dong. Rame-rame begini. Ada hiburan apa ini? Ayam dong. Ayam, Lur. Jogetnya, joget. Oh, ilah. Asik. Joget benar. Iya, asik. Terus, terus, terus. Jangan lebih dari saudara, jangankan makan, tidak kita bersama. Asik. Dia itu milikku. Nah, bentar. Goyang, goyang. Asik. Lu jadi betah sini, Mas. Jadi betah lu. Udah, sendiri. Susah senang bersama. Tidak engkau kami. Kau bagaikan padang yang makan tanaman, sungguh tiada artinya. Asik. Engkau teman cariku lebih dari lebih begitu. Bisul gua. Bisul. Balik, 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 balik. Balik, balik, balik. Iya. Terus. Nggak beradu pantat, kemarin jauh. Bang, bang. Balik. Iya. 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 Assalamualaikum. Ini dalam. Kau teman karibku, lebih dari saudara. Jangankan makan minum. Jangankan makan minum. Makan minum terus, weh. Kau teman karibku. Duduk, teman karib. Duduk, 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 duduk. Kau bagaikan pagar makan tanaman. Pagar makan tanaman. Engkau teman karibku yang paling pendek. Lain itu tadi liriknya bukan begitu, bukan. Lo mau kerja apa pacaran? Kerja, kerja. Ini bukan lo yang gue tanya. No, singkar. Iya, engkar. Ini nih, Pak nih. Ini dia nih. Lo ngapa pakai celana pendek? Saya kalau pakai kain kan. Sini gue bilangin lo. Pokoknya jangan. Ini gue lagi dapat kesenangan pokoknya. Oh, kesenangan apa? Lo tahu nggak? Ini dia apa? Dia apa nih? Kan gue ngehadirin. Keriput diem lo. Diem. Gue tadi ngehadirin pelelangan. Oh, pelelangan. Pelelangan ikan. Ini pamer, ikan. Pelelangan. Pameran lukisan. Pameran. Harganya 8. Oh, ini lukisan kan? Bukan. Dapat ini 6.000. Ya ampun. Berapa? 7.000. Harganya dengerin dulu nih, harganya berapa tadi yang beli nih? Berapa tadi beli? Pamer. Lu aja yang pinteran gitu. Harganya berapa tuh? 80 juta. 80? Ampun. Pelan dong lu ah. Habis itu gue tawar 10 juta, gue dikasih. Dari 30 turun, 40 turun, terus. Jadi 10 juta? 10 juta. Wah. Lihat ini. Engkar! Lihat ini. Lu kerja mau gue bukan kerja menirin, tahu nggak? Ini iya, Pak. Dia yang mula-mulain. Buka. Buka. Buka, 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 duit, Pak? Bukan ini. Lukisan. Lukisan. Kulit tanah lu buka. Berapa duit ini, Pak? Tebak, tebak. Apa gambarnya? Gambarnya saya taksir ini. Cewek, cewek. Cewek. Ah, ini. Gunung, gunung. Gunung, lu senangnya Bapak kan nggak punya bini, jadi dia ngeliatin gambar. Air mancur, air mancur. Air mancur. Ini gambarnya ikan mas kumpai. 10 juta begini. Wah. 10 juta, Pak. Ini mah cat belepotan. Lu 10 juta lu bisa banget begini. ngina lo. Bisa banget ngina lo. 10 juta begini, mama juga bisa nih coret-coret begini mah. 10 juta. Sayang, di 10 juta mendingan bakal 10 juta begitu, mendingan beliin ikan pas tahu. Mendingan bakal ini modal bengkel. Wah, modal bengkel emang lu anaknya. Gan. 10 juta segitu. Udah kagak sekolah, goblok jangan dipelihara. Emang ini tau nggak lukisan abstrak yang kadang-kadang muncul, yang kadang-kadang kagak. Ah, abstrak atau orang cat tumpah. Cat tumpah apaan lo? Lu bisa banget ngina lo. 10 juta sayang bener, Bang. Gan, dulu gue nolak itu balik. Gue nolak itu balik. Aduh. Oh, ayam dong. Oh, ayam. Ayam dong. Dong. Ayam dong. Rame-rame begini. Ada hiburan apa ini? Ayam dong. Ayam Nur. Ayam. Iya, jangan ayam ini jadi ayam. Emang kayak pitik, Agan. Dong. Ya, bagaimana, Pak? Begini dong. Nih gue kan ngehadirin pameran lukisan. Pameran lukisan itu harga ada yang 1 miliar. Oh. Ini dari 80 juta gue tawar. Jadi sampai turun. Gue dapet beli 10 juta. Alhamdulillah. Ini 10 juta bener kan? Masya Allah. Beneran beli 10 juta. Kenapa jadi bohongin lu, untungnya apa gue? Ini 10 juta. Aduh. Saya 10.000 aja ogah. Itu aja apaan gambar begini? Ayam lagi makan cacing. Saya rasanya nyesel sekali Pak Amir. Kalau uang ini dibeli sampai 10 juta, mendingnya kita beliin angkot. Duit kita nggak mubazir. Beliin angkot. Angkot. Nanti narik. Tiap hari ada hasilnya. Ada setornya. Lah, kalau ini mah apaan? Apaan kalau begini? Bisa dikencingin cecek bisa nih begini. 10 juta. Ngomong macam-macam, cecek kencing di mana minum. Kesenangan gue dong. Ya tapi kesenangan juga ini bakal ya susah Pak Amir. Lu yang susah bukannya gue ini duit gue kenapa yang urusan lu? Tapi dengernya saya. Kenapa lo? Ngenes. Ngenes. Udah jangan denger pergi sana lu ngapain kemarin? Dong tugas. Lah, tugas. Tugas saya Pak Amir. Pak Amir. Minta. Saya kemarin mau minta iuran. Ku banting lu. Dia bilang ngomong macet begitu. Jangan marah, dia kan hijau. Hijau juga bukan hijau. Sip. Siapa? Kenalin nih. Pembantu baru. Iya. Bukan masih ponakan. Kenalin kan. Kenalin. Bini saya. Bini lu. Kenalin. Pakai bini lu makan aja ribut lu. Oh, alah. Bagaimana kagak mau ribut kalau dia aja lu bawa. Boro-boro mau kawin lagi dong ya. Udah Pak Amir, ini ya. Ada juragan lagi nggak mesti nyapu-nyapu sih. Ini kenalin dulu. Nah, siapa sih? Saya. Ya? Engkar Karmila Sari Ratnatihi Siti Rohana. Jahara Jahari Lebak Bulus ya. Udah nama panjang-panjang banget. Bodong dulu, bodong belum nyebut nama ini kenal malu dong. Hah? Gua hilang engkong. Dia manggil om, engkong dia kalau pengen panggil om. Panggil om. Jangan panggil engkong, om. Panggil aja om, apa kabar? Kenalin namanya dong, kenalin namanya. Oh, ini Om Pimpah. Ya dangdut ya. Namanya siapa? Saya Om David. Kenapa itu? Makanya dipanggil Om David, soalnya selama jadi Om dia bibirnya kagak sempit. Satu lagi kenalin nih. Orang barat deh ya, Pak. Orang timur. Kenalan bukannya begitu, nggak boleh, nggak baik, tahu nggak? Jangan. Main gandeng aja. Apa namanya? Bram. Bram apa? Bram rame. Nama siapa sih? Saya. Biar lama. Kenapa sih, Pak? Lo ingat, kalau dia berdua datang kemari, awas lu sediain air. Lah. Jangan air. Jangan air. Yang mabuk-mabuk. Apaan? Hah? Racun tikus. Ini Pak Amir saya datang ke rumah. Ini minta duit. Ini nih, iuran deh. Iuran keamanan. Keamanan bulanan. Kenapa emang? Udah 2 bulan nggak bayar. Lah, lu nggak pernah akur lu sama mantu lu. Lah nggak pernah akur gimana, Pak? Lu bayar masih lu bayar si Mali. Lah udah masih Mali. Lah bayar sama Mali kenapa Mali nggak daftar sama saya? Lah emang jadi tuan. Lah tuan gua sama Mali. Umur. Lah umurnya. Umur tuan. Iya. Tugasnya tinggian dia. Mana sih? Terus ngapain? Buang air. Tua-tua masih buang air. Kok buang air buka celana? Lah ini buang air pakai setelan nih. Orang buang air.